Focus Technique. رجعنا لكم في باتيلاب وفقرتنا الأخيرة Focus Technique، باش نحكيو على موضوع مش بالضرورة يكون عندنا عليه برشا معلومات. نحكيو على البناء الذكي اليوم وأهمية البناء الذكي في المجال نتاع الهندسة المعمارية. شنو معناتها ساعة بناء ذكي؟ لشنو نستعملوه؟ شنو les avantages نتاعو وشنو les inconvénients زاده؟ هل الناس الكل تنجم تستعمل البناء الذكي نتاعها باش تبني ديارها، باش تبني مساحات تجارية، باش تبني عقارات جديدة؟ هذا وأكثر باش نحكيو فيه اليوم بأكثر تفاصيل. نفكروكم اللي تنجموا تتابعونا على الفيسبوك، على اليوتيوب، على www.radioexpressfm.com. حاضر بحذنا ضيفنا سي اسلام احمد، architecte et aussi CEO de la société ESD Performance المختصة في البناء الذكي. اهلا وسهلا بك، سعداء جدا بحضوركم معنا سيدي. عايشك، merci، merci pour l'invitation. مرحبا بك. Alors قبل كل شيء خلينا ناخذ فكرة على ESD Performance، الشركة هذه، المجالات اللي تنشط فيها واهم المشاريع اللي قمت بها زاد. D'accord, merci pour l'invitation. En fait, la société ESD Performance, nous sommes connus dans le système de smart building, sinon le bâtiment intelligent. Donc, اليوم عندنا un nouveau concept qui s'intègre au bâtiment. C'est un nouveau concept qui englobe les techniques qui vise à automatiser le bâtiment vers l'aspect sécurité, l'aspect économie de l'énergie et en fin de compte un peu le confort. Donc, ديما la priorité, ديما la sécurité et la gestion de l'énergie. Donc, nous sommes représentants de marques et franchises internationales, donc, qui s'appelle Vimar. C'est un produit et solution italien depuis 1945. عندنا pratiquement on touche au domaine de l'électrique et de l'automatisme. اليوم كيف كيف de point de vue réalisation, nous avons travaillé sur plusieurs projets de type résidentiel, de type tertiaire, des exemples de lycée, collège et tout. Et tout ça un peu dans le principe de l'économie de l'énergie, bien sûr. ومن بعد يخلط شوية le confort وكان تحب نزيدو نحكيو اكثر. Donc اليوم اذا كان نفهم من كلامك، الاولوية معناتها الحفاظ على الطاقة وانه البناءات هذه تكون صديقه للبيئة من خلال استعمال التكنولوجيات الحديثه. اليوم كي يقولوا smart building والا البناء الذكي، شنو نقصدوا بهم؟ خاطر يقولوا ساعات بناء ذكي، فما يكون يدخل يقول لك شنو هذايا؟ روبو باش يبني لي بنيه كامله؟ كيفاش باش تصير العمليه؟ l'humain ما عادش يكون موجود؟ كان تفسرنا شوية ايش معناتها smart building. En fait, c'est très simple. احنا استنسنا اليوم عندنا des fonctionnalités ordinaires comme l'éclairage, le volet roulant يطلع ولا يهبط, les portails يتحلوا يتسكروا. En plus de ça, فما ce qu'on appelle la climatisation ou bien le chauffage. Donc هذوما les fonctionnalités هذوم، والا بلغتنا احنا في les chantiers les lots un peu techniques. Donc ولاو plus ou moins connectés à un système intelligent. C'est un système اللي هو ينجم يكون flexible et fragmenté selon le besoin du projet ou bien du maître d'ouvrage pour aboutir à un mode d'utilisation intelligent. Donc le mode d'utilisation اليوم هو اللي نتحكموا فيه réellement. و le résultat زاد كيف كيف زاد le résultat اليوم on est redevable par exemple de répondre à un besoin spécifique en relation, par exemple, je peux donner un exemple, la sécurité. Si on est face à un bâtiment de type résidentiel, c'est-à-dire que la priorité numéro un, je dois gérer tout ce qui est éclairage pour simuler la présence, par exemple. Les volets roulants, je dois veiller à ce que les volets roulants ils sont tous fermés. ومن بعد بشوي بشوي نبداو ندخلوا في des volets petit à petit, proportionnellement au budget, proportionnellement aux besoins clients et tout ça. Donc ce n'est pas le truc, نقولوا احنا ولا le système ولا la solution toute prête et imposée en totalité. C'est un concept très flexible qui s'adapte aux besoins et qui s'améliore avec le temps aussi. بالضبط، حسب طلبات الحريف والانتظارات نتاعو انتم تنجموا تقدموا له الخدمات اللازمه. وانت تحكي اسلام جات المخ الموضوع ولا la technologie نتاع l'internet des objets ولا internet of things، كي تحكي على الضوء يشعل ويطفى et cetera. نحكيو اليوم زاد على des technologies، انت من البيرو نتاعك تنجم تسخن دارك قبل ما تخلط، تنجم تخدم ال climatiseur، تفاصيل من النوع هذا. هل اليوم في smart building زاده ال internet of things عندها مكانتها؟ C'est clair que tout ce qu'on a cité là est réalisable, bien sûr. Mais à quel degré, ça, c'est maîtrisable aussi. Donc, si on veut activer, par exemple, le chauffage, pourquoi ne pas mettre, par exemple, un capteur qui va gérer la température de l'espace et qui va gérer l'activation et la désactivation plus ou moins automatisée? En plus de ça, les horaires et le calendrier d'activation et de désactivation. Donc ça va être plus ou moins le confort prédéfini. Donc, بعد, si on veut gérer avec des situations اللي هوما un peu différentes, si on veut gérer à distance, c'est clair que le système, il va être connecté puisqu'il a été totalement intégré dès le départ ou l'infrastructure, elle est communicante, donc à Internet et tout ça. Donc ça, c'est très facile. L'Internet of Things, اليوم, ce sont des équipements, des composantes. C'est le même principe. محطوطين selon des besoins, selon un protocole de communication, la communication, le langage de communication. On peut citer اليوم زادة كيف كيف la communication en protocole KNX qui devient de plus en plus اليوم importante à utiliser على خاطرها très ouverte et très qui se développe d'une façon très rapide. Donc voilà, donc اليوم l'Internet of Things, c'est un passage plus ou moins ولا obligatoire في les nouvelles constructions. Du coup, اليوم ولاو les concepteurs, les maîtres d'œuvre ولاو ils font appel à nous à demander des conseils ou à demander des explications à propos de ces principes-là. Donc اليوم انا مثلا عندي chantier باش نخدمو، عندي l'équipe تاع les architectes, les ingénieurs, et cetera, وعندي هدف انه l'immeuble هذاك باش يكون كما نقولوا نحن داخل في البناء الذكي، فيه مختلف التطورات هذيا، وباش نختار شكون يقوم لي بالعمل هذوما. شنو هو les critères اللي يلزم نخمم فيهم انا en tant que باعث المشروع هذايا لاختيار المزود نتاع الخدمات هذه؟ أنا, à mon avis, il faut se poser la question à propos de la problématique. أنا مانيش كنت قاعد باش نقول نعمل توا smart building ولا domotique ولا le concept باش نقول أنا c'est quoi le besoin. Donc نجم نكون أنا عندي un bâtiment كبير وفيه des espaces extérieurs qui vont consommer de l'énergie pour éclairer ولا pour gérer l'éclairage, pour activer, désactiver. Donc j'ai un problème à un certain moment, ولا une problématique à résoudre. Donc là, je dois faire appel aux concepteurs et à ceux qui sont spécialisés في le système ou في solution هذه باش هما ils nous donnent la réponse à cette problématique, tout simplement. Donc il y a toujours le côté besoin ومن بعد le côté réponse à ce besoin-là. Donc j'espère que Donc اول حاجه انا نعرف réellement le besoin شنو هو وانا la solution que je vais proposer. Exactement. وعلى ضوء معرفتي بال solution هذيك نعرف لشكون نتوجه. Exactement. بالضبط. اليوم فما ناس يقول لك le smart building, d'accord, le confort اللي تنجم توفره لي la technologie avec des sociétés pareilles. من جهه اخرى يقول لك انا فما ماركات عالميه وشركات كبيره اليوم يوفروا لي، مثلا نحكيو على امازون ولا نحكيو على غيره من الشركات من غير ما نسمي، عندك هذيا اللي تنجم تشعل وتطفي الضوء، voilà, prise connectée، برشا حاجات. يقول لك علاش انا من الاول من البنيه نتاعي يلزمني نتوجه des spécialistes en smart building؟ شنو الفرق؟ الفرق اللي هما هذوكم des objets IoT grande consommation. Donc ce sont des objets plus ou moins اللي هما ils se vendent في des packs هكا un peu rapides. C'est vrai que يعطيونا l'aspect maniabilité simple et tout. Facilité. Se connecte rapidement على n'importe quel smartphone عندنا موجود. Mais احنا زاد كيما قلت لك، surtout lorsqu'il s'agit de notre pays لهنا اليوم في تونس avec le prix et le coût de l'énergie, de la consommation énergétique, ولات la problématique posée autrement. ما عادش مثلا انا juste الغرامه نتاعي نحب انا je gère la prise. ولات اليوم est-ce que انا j'ai laissé les éclairages allumés ولا انا معناها je me suis déplacé pendant le week-end, je ne sais pas si les volets نتاعي محلولين ولا طالعين ولا هابطين, surtout avec les nouvelles اليوم utilisation de fermeture. ما عادش نستعملوا برشا le fer forgé qui devient de plus en plus هكا un peu ancien. en termes d'utilisation. Donc ولينا نستعملوا des nouvelles technologies في les volets extrudés avec anti-soulèvement et tout. فما اليوم le besoin d'avoir avec les autres techniques de bâtiments, avec les murs, avec les techniques utilisées par rapport à notre pays. فما plus ou moins un besoin ou une obligation à adapter l'installation تاعنا. L'installation standard électrique doit être réfléchie d'une autre façon, d'une autre manière, plus ou moins adaptée, à un degré plus ou moins adapté زادة كيف كيف les solutions choisies et au budget de la solution choisie. خاطر vous avez aussi cité le côté coût de la solution. Bien sûr. Le côté coût, on va le maîtriser systématiquement par rapport à la problématique. Si j'ai la problématique d'un bâtiment tertiaire qui doit veiller à ce que les climatiseurs, par exemple, soient fermés pendant les week-ends et hors utilisation de bureaux, c'est-à-dire qu'il y a des détecteurs de présence dans les bureaux. Ils vont mettre en off systématiquement ces climatiseurs. Donc c'est simple. Donc ديما نرجعوا للنقطة المهمة اللي هو شنو le besoin. Le besoin et la problématique. يمكن هذه أكبر مرحلة يلزم يمر بها باعث المشروع باش يعرف exactement وينجم يعاونكم انتم زاده باش توفروا له les solutions et les réponses adéquates certainement. شكر كبير ليك اسلام احمد, vous êtes le CEO de ESD Performance, donc et vous êtes aussi architecte de formation, hein. Oui. Donc اليوم هذا في اطار الغرام وفي اطار العمل زاد بالمهنه في المهنه نتاع الهندسه المعماريه. شكرا ليك سيدي على حضورك معنا. يعطيك الصحه. Merci encore une fois. Merci beaucoup. نحن هكا نكون وصلنا لاخر حصتنا لليوم. كنا معكم من 3:30 حتى كشي 5 نتاع العشيه. كنت معكم رانيا منصور في الاخراج، امين بوستنجي في الاخراج الرقمي، امال السويسي الطلبي في الاعداد، وندى منصور من قدام الميكرو. نجموا تعاودوا تسمعونا على www.radioexpressfm.com، كيف كيف على chaîne YouTube نتاعنا Express FM، على LinkedIn ال page نتاعنا Express FM، وكالعاده على ال page Facebook Express FM. برامجنا مازالت متواصله. نحن نتقابلوا الجمعه الجايه. D'ici là, prenez soin de vous. Bye bye وبسلامه.